Pwy a wyr beth yn union yw'r newidiadau sy'n digwydd i'r hen ysgol gadarn hon. Mae'r gwaith I gyd yn y golwg nawr, ond cyn pen dim fydd pob carreg newydd wedi rhoi yn ei lle. Mae rhan o'r cynllun eisoes wedi orffen. Ond ydy'r hen a'r newydd yn ymdoddi i'w gilydd yn foddhaol, dych chi'n meddwl? Ond fedrwch chi ddim ymestyn pob adeilad, a mae ambell I hen ysgol wedi cael ei anghofio'n llwyr. Enghraifft, y tŷ hwn yng Ngresfod yng Nghlwyd. Nid dim ond tŷ oedd yr adeilad yma 250 o flynyddoedd yn ôl. Ysgol credwch neu beidio oedd yr adeilad yma hefyd. Wedi adeiladu ymhell cyn bod rhaid I bob plentyn yn y pentre fynd i'r ysgol. Ar y llofft y bygwn ni oedd cartre yr athro a'i deulu. Ond yn y cefn mae cloch yr ysgol i'w gweld o hyd, nad oes neb 'di chlywed ers hydoedd. Codwyd y lle yma cyn bod rhaid I bob plentyn gael addysg. Ond ar ôl deddf 1870, roedd yr ysgolion yn edrych yn wahanol iawn. Mae'r ysgolion uwchradd y byddwch chithau'n mynd iddyn nhw rhywbryd yn rhan o'r ddeddf honno. A mae rhai yn ei plith yn sylweddol iawn. Yn y trefi, roedd yr ysgolion cynradd yr un mor fawr. Board schools oedd yr enw roddwyd iddyn nhw, ysgolion I bawb. A fe fydde nifer o ysgolion mawr fel hon mewn tre fel Caerdydd, a maen nhw'n dal yn ysgolion heddiw. Yn y wlad, roedd yr adeiladau'n llai wrth gwrs, ond eto'n ddigon o faint I dderbyn pob plentyn o 5 mlwydd oed ymlaen. Roedd gan bob ysgol I chloch bryd hynny, fel eglwys y plwyf wrth gwrs. Mae'r gloch hon yn fyd, ond mae'r adeilad yn dal I sefyll. Ac yn cael ei ddefnyddio bob dydd. Faint o blant sy wedi bod yma mewn 100 mlynedd tybed? A meddyliwch am y cystadlaethau cyffroes sy wedi digwydd ar yr iard ar hyd y blynyddoedd. Tydi'r adeilad ddim 'di newid o'r tu allan. Beth am y tu mewn? Dwi'n siŵr na welsoch chi rioed neuadd mwy serchus na hon. Ond dyma'r union fan lle mae cenedlaethau o blant wedi sefyll bob bore a sefyll yn dawel. Distawrwydd os gwelwch yn dda? Together, there are 3 barleycorns to the inch. Together, there are 12 inches to the foot. There are 3 feet to the yard. There are 22 yards to the chain. There are 10 chains to the furlong. And there are 8 furlongs to a mile. Well done, at least some of you there. Fe fydde athrawon fel Mr Davies yn ddigon cyffredin ar hyd coridor yr ysgol hon yn Wrexham, pan godwyd hi bron I 100 mlynedd yn ôl. Roedd gan y rhan fwyaf o ysgolion mawr yr adeg honno goridor yn y canol fel sydd yma, gyda dosbarthiadau ar bob ochr a 30 a mwy o blant ym mhob dosbarth. I gyd yn eistedd mewn rhesi o ddesgiau a neb yn mentro deud gair heb ganiatad. Ai dyma'r drefn heddiw yn Ysgol Alexandria tybed? Mae'r plant hyn wrth i'n ddyfal gyda'i mathemateg, ond nid mater o ailadrodd tablau'r barleycorns mor wers hon. Yr unigolyn sy'n rhifo ac yn cyfri yma,
Ar bapur nid ar lechen. Ac mae'r athro'n mynd o gwmpas yn helpu'r unigolyn, nid yn gweiddi ar y dosbarth. Mae'r adeilad yn hen, ond mae'r dull o ddysgu'n weddol newydd. Dewch chi weld enghraifft arall. Beth am y fynedfa yn yr hen ysgol yma yn Wrexham? Mae'n ddigon o groeso, yn does? A mae'r coridor ganolog wedi diflannu yn yr ysgol hon, a muriau trwchus nifer o stafelloedd wedi tynnu lawr hefyd, mwyn creu mwy o le a gole. Ond hen adeilad ydy hwn serch hynny, bod naws y wers wedi newid gymaint. A dych chi'n cofio mor noeth oedd waliau dosbarth Mr Davies? Nid fel hyn yn lliwgar a llawn o wybodaeth diddorol. A sylwch pa mor isel mae'r stafelloedd erbyn hyn, mwyn I lais yr athro swnio'n fwy cyfeillgar a naturiol. Mae'n anodd credu yn tydi fod yr ystafell hon unwaith yn debyg I ddosbarth Mr Davies. Mae'n rhyfedd sut mae golen gallu newid gwedd unrhyw stafell. Rhaid ni beidio ag anghofio'r neuadd a'r llwyfan newydd, sy'n gyfleus ar gyfer pob gweithgarwch. O gwmpas y waliau mae cyfarpar ymarfer corff, a lle cyfleus iawn I guddio'r cadeiriau, pan na fydd mo'i hangen amser cinio, neu ar adeg cyngerdd. Hen adeilad ydy hwn, wedi addasu ar gyfer addysg heddiw. Beth am ysgol newydd sbon? Is that clear? Yes, sir. I shall now conduct a brief inspection of my own to see what sort of standards of dress and personal hygiene we have. Place your hands on the desks like so. Na, nid dyma'r ysgol newydd sbon. Ond gan mlynedd yn ôl, dyna'n gywir beth ydoedd. A Mr Davies yn dysgu I ddisgyblion drwy'r dulliau mwyaf modern. Mae adeiladau newydd ddoe yn hen heddiw. Ac fe fydd rhai newydd heddiw ymhen 100 mlynedd yn edrych yn ddigon hen ffasiwn.